Агрофирма Софиаҿы амандарина аҭааразы аус еилашуеит. Арахь иааиуеит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи амандарина ҿызхуа ауааԥсыра. Дара изларҳәо ала, мышкы иалагӡаны 30-30 иашьчик амандарина ҿырхуеит. Иааидкылан уахәаԥшуазар, аспециалистцәа иазгәарҭоит сынтәатәи аҽаҩра даара ишбеиоу. Асовхоз Софиа адгьыл ҵакыра наӡоит 90 гектар. Асезон азы амандарина аҿыхра рнапы алакуп 60-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Дара мышкы шаҟа амандарина ҿырхыз аҟара аулафахәгьы роуеит. Сынтәа араҟа раԥхьаӡа акәны аус руеит Гал араион аҟынтәи иааз амандарина ҿыхыҩцәа. Дара ражәақәа рыла, рус ргәы ацԥыҳәаны инарыгӡоит, избанзар рџьабаа ахәԥса ианаамҭоу ишахәҭоу ирзыршәоит. Сезонная работа, каждый год мандарины собираем бригадой. Кто с Гали, кто, не знаю, с Чебурхинджи. Вот, наша бригада, собираем. За день вот такой сейчас, как сегодня собираем, там, от 25 там. И как погода позволяет тоже, если не мешает погода и настроение хорошее, с позитивом. Дружелюбный коллектив, с песнями и плясками. Да, третий день я здесь работаю. Мы приехали из Гали. Есть хороший мандарин. Если хороший, ну, можно много собрать. Если не хороший, ну, и так, где-то, ну. Например, в день сколько ящиков? Ну, где-то 44, 40, ну, 35 так можно собрать. Абарҭ ижәбо аиашьчикқәа аҵыхәтәан аилыхарҭа аҭыԥ ахь инаргоит. Уаҟа дара ассақәеи аҟәазқәеи ааилыхны, егьырҭ аџьармыкьахь инеиртә иаздырхиоит. Мышкы иалагӡаны араҟа еилырхуеит 20 тонна инарзынаԥшуа мандарина, аусзуҩцәа зегь рыла еиқәшәоуп, ҩ-сменакны аус руеит. Ҵыԥх даара имаҷны аҽаҩра ҭаҳгалеит, сынтәа ибзианы, ибзиоуп ҳәа абас азышьаны иҳамоуп. 500-600 тонна рҟынӡа абас иҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ара ҳахьгылоу аҭыԥ ари, амандарина уа аҭыԥ анинҵәахлак абра иааҳгоит. Нас абрантәи ишыжәбо еиԥш ара сортировочный цех ауп, абра еилаҳхуеит, абра еилҳаргоит. Иаазхәогьы ҳрацәажәан ҳауп, ҳарзыԥшуп. Ну, иахьаҵәҟьоуп ҳаналагаз абра аилыхра, ҩашаха шарбаку шьҭа аҭира ҳалагоит. Аусуцәа аҭыԥ аҟынтәи ара Гәылрыԥшь араион, Очамчыра араион, Ҷлоу, нас Галантәи ҳзаауеит, абас мышкы 10 тоннак, 15 тонна рҟынӡа иҿаҳхуеит. Ахаҭара абзиара сынтәа ус даара ицқьоуп, ибзиоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы амандарина аилыхарҭаҿы аус шыруа Украинантәи иааны иҟоу аусзуҩцәа. Ирҳәоит акыр шықәсқәа инеиԥынкылан амандарина асезон аан Аԥсныҟа ишаауа. Иахьазы араҟа аус зуа цәаҳәак ауп, аха мҽхакы ҭбаала амандарина анеиныргалалак, аусура иалагоит егьи ацәаҳәагьы. Иааидкыланы 40-ҩык аус рулоит аилыхарҭатә ҭыԥ аҿы. В данный момент мы сейчас сортируем мандарины. В середину на ленту мы выбрасываем рваный, большой, больной, рыжий, градом убитый. Хороший мандарин идёт сюда. Хороший урожай. Ну, мы только начали сегодня, первый день, но урожай очень хороший. Мы резали мандарины, выходили на плантацию. Мандарин очень хороший, много мандарин. Ашықәс ҿыц ааиаанӡа ацитрус хкы аџьармыкьаҿы ицәырҵырц азы аус еилашуеит. Анхацәа рзы ихадоу раалыҵ ирзаанажьуа ахашәалоуп. Уи ахьынӡарықәманшәалахо аамҭа иаҳнарбап. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.